Chydig bach o oedi, Smith am gymryd mantes! A'r dyn sy'n ar fin ennill I ddegfed pencampwriaeth yn dangos pam ei fod o'n dal yno. Cyfuniad Wood a Ken Owen a Wood sy'n croesi dyn nhw Ramsay! O, cyfle gwych I Smith I rwydo, ond Alex Ramsay yn arbed yn wirthiol o fe ddyle Smith wedi sgorio mewn cyfle. Does am cwestiwn, mynd eich ddim cyfle gwell na hyn I sgorio mewn rongyn derfynol. Saws am groesiad. Does am trosedd, mae o'n ganol y gol. Mae o'n trio neud i'n berffaith, dwi'n meddwl. A dyma Rutherford yn chwilio am y bas, a'r bas yn sgwar! O, am Arbediad gan Ashley Morris. Chris Venables ar ergyd I sheldrod dde, ond rhagorol gan Morris. O, go iawn. Am Arbediad. Mae'n ti'n gofyn mae Ashley Morris I lawr, I gael ei lawr chweithio hwnna. Llaw crydd I fi. Fod pwer o ddarni. Wel, yn dafliad da. Sisi. Chosi problemau am Arbediad gan Byrne. Gwych gan Byrne, yn reddfol. Cyfle gorau'r gêm. Dyna pam Byrne sy'n arwen y ffordd o ran y llechen lan.